chroeso I Sgorio. Mae yna ddigonedd I ddod ar ein rhaglen ni heno gan gynnwys holl gyffro cyngrair y gogledd. Ond I ni'n dechrau gyda'r uwch gyngrair a'r tîmoedd nath orffen yn gyntaf ac yn ail tymor diwethaf. Ar ôl dioddef crasfa a nisgwyl yn erbyn Llansawel ar y penwythnos agoriadol, roedd yna bwysau mawr ar y pencampwyr bnawn Sadwrn. A gyda'r seintiau wedi colli ddwywaith ym Penybont y tymor diwethaf, roedd hi'n addo I fod yn gêm gystadleuol ym Mryn Tirion. Penybont, y tîm sydd wedi mentro, herio y seintiau newydd yn y tymhorau diwetha. Ben Wilson y gŵr newydd, oedd hi bron yn berffeth a Ben Wilson gyda'i ben yn methu'r targed. Oedd yna peniad bach clyfar iawn. Jyst yn defnyddio'r cyflymder ar y bel ac yn trio cyfeirio fe i'r postyn bella. Seintiau'n lledu pethau. Cyfnod bach da i'r ymwelwyr. Cones, enw newydd arall. Wedi dechrau gyda Lerpwl. Williams. Os yna gyfle. O bellter! Wel, mae'n fwy na cyfle. Mae'n gol. Mae'n gampus gan Williams. O, am ergyd. Oedd bach gormod o ledd fe I fi o ran Penybont. Mae just yn shiftio'r pêl o'r un ochr i'r llall. Just I creu y hanner llath yn yna. A dim gobaith wedyn I Armstrong gathau bach o llaw yn fe ond oedd y pêl heibio fe rili cyn bod e'n gallu neud gormod. Wel, am ergyd. Dan Williams. Tîm y tymor diwetha. Chi'n gweld pam. Bant nhw eto, brobl. Maen nhw wedi deffro. Newyddion gwael I bawb arall. Postyn! Gan brobl, oedd hi bron yn ddwy. Techneg arbennig o dda. Pen dros y bêl. Oedd yna falle cyffyrddiad lleia bosib I troi ar y postyn gan Luke Armstrong falle. Eich atgoffa chi y penawdau drwy'r wythnos. A dechrau'r heno, wrth gwrs. Y ffaith bod Seintiau newydd wedi colli y 2-0 penwythnos diwetha yn efo Llansawel. A maen nhw'n edrych mwy bywiog pnawn ma. Wilson yn glir cyfle i'r ymosodwr newydd. Dim cam sefyll, chwaith Armstrong allan ar bediad pwysig. Drach ar y pas yna trwyddo gan Redmond. O, cyfle eiraidd iddo fe. Svetkovic. Miles Davis. Venables y Green. Yn y canol, Green yn codi. Owen eto. Creu llew hun, troed dde oedd I Tarani heibio'r postyn. Yn neud yn dda, tasau ond yn glanio i'r droed chwith na. Just diffyg cywirdeb. Wel, mae yn anodd pan mae gymaint o chwaraewr o flaen ti, so nath i'r peth gywir o just mynd am pŵer mwy na cywirdeb. Ni mewn i'r 20 munud ola, ail gêm y tymor. A mi fyddai'n fuddugoliaeth bwysig i'r Seintiau newydd. A mae Wilson nawr, cyfle arall I Wilson, am ei gol gynta yn uwch gyngrair Cymru. A mae wedi cael ei gol gynta yn uwch gyngrair Cymru. Mae'n teimlo fel eiliad fawr I Wilson. A canlyniad mawr i'r Seintiau newydd. Dim panic. Jyst yn gweld y ffordd mae'n codi'r bêl. Lic yn ei di falle gweld Armstrong y bach fwy ddewr, falle fel oedd yn y cyfle diwetha on. Cymryd dim byd I ffwrdd chwarae teg. Jyst y ffordd mae'n codi'r bêl yn bert iawn. Obviously, we've had a tough couple of weeks going out in Europe and obviously last week's result. So the gaffer, everyone felt we needed to put it right here today. And what a better opportunity at Penybont away. Obviously, we lost here twice last year. And I think we did that, you know, we matched them, we battled maybe what we didn't do last year when we played here, but we definitely got it right tonight. Nid llawer fyddai wedi darogan buddigoliaeth o 2-0 I Llansawel yng Nghartra'r Seintiau ar y penwythnos agoriadol gyda'r pencampwyr yn dioddef I colled dryman y cyngred ers 4 blynedd. A fydda'r cochion yn gallu adeiladu ar y llwyddiant gartra yn erbyn Met Caerdydd. Tafliad hir cynnar fan hyn gan Matt Chubb. A mae yna berigl, a mae yna ergyd acrobataidd dros y bar. A hynny gan Sam Jones. Connor Smith, digon o le o'i flanau. Mae'n mynd am y bas ar yr ongl. Mae Chubb yn penderfynu penio'n glir. A dyma Ruben Davies. Davies yn troi ar ei drod chwith cyfle mergyd efalle. Sgiliau da I greu lle. Ac yna'r ergyd ar arbediad yn un dda hefyd gan Kellen Absalom. Wel mae Ruben Davies ar dan yn troi un ffordd a wedyn y ffordd arall. Ac yn cael ei ergyd isel trod dde oedd I Llanelli at y gornel. Ond arbediad da gan Kellen Absalom. Tackle dda gan Williams. Mewn at
drad Walters. Walters na chi bas, cyfle gwych i Ruben Davies! 2 wythnos yn ôl yn erbyn y Seintiau, a fe sy'n rhoi llansawel ar y blaen. Y bas gan Walters yn wych, yn hollti amddiffyn y Met, a Ruben Davies yn gwneud y gweddill. 5 gôl yn y tymor yn barod ym mhob cystadleuaeth. Herford, sgiliau da, bwydo Price. Price yn croesi mewn i le peryglis! A Ruben Davies o bu bron iddo fe cael 2 mewn 2 funud fan'na. Croesiad arbennig gan Tom Price. A Ruben Davies, neb wrth i ochr o ran Met Caerdydd. Kieran Williams am bas. Allan at yr asgellwr Herford. Herford yn erbyn Liam Walsh. Herford, llawn triciau a chyflymdra, mynd i hun! O dyna chi arwydd o beth mae'n gallu wneud, yn torri tu fewn i Liam Walsh, yn creu y lle am yr ergyd, a taran o ergyd oedd hi hefyd, ac Absalom yn gwneud yn dda i arbed. Lewis Rees, cyfle am ergyd, mae'n curo dyn cynta, a'r ail mewn i'r cwrt Cosby. Ac yna Payne, a mae Payne wedi dod â sgôr y gyfartal. Jasper Payne ar ei drod dde, ergyd nerthol yn erbyn i gyn glwb. Gwaith da gan Lewis Rees yn y lle cynta, yn curo 1, curo 2. Bale yn syrthio'n garedig i'r gŵr yma, Jasper Payne, oedd wedi syrenu yma tymor diwetha. Eto Rees sydd yno yn codi'r Bale at Payne. Payne yn erbyn Connor Smith. Mae heibio iddo fe, a mae'n arbediad arbennig ar y postyn agosau gan Will Fuller. Payne yn neud yn gampus, creu y lle ar ergyd cael ei arbed gan Fuller. Ar ôl cipio 3 phwynt yn erbyn y newydd ddyfodiad Llanelli ar y penwythnos agoriadol, roedd y Bari'n croesawu'r clwb arall sydd wedi esgyn i'r gyngrair eleni, bai Colwyn. Y gig rydd mewn tuag at y cwrt Cosby. Bari'n trio clirio, mae yno gan Jordan Davies i fai Colwyn. Mewn i'r canol, mae hwnna'n mynd. Peniad Aaron Williams. Nôl tuag at y canol, Aaron Williams yno! 2 funud i mewn i'r gêm. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Ac Aaron Williams sy'n rhwydo i gôl gyntaf o dros fai Colwyn. Llechen lan i Ratcliffe yn ei gêm gyntaf o. Dim y prynhawn yma. Peniad nôl gan Pete. Camgymeriad bron iawn yn fan'na gan fai Colwyn. A bydd bron i'r Bari fanteisio, ond Rhys Williams y golwr yn cael ei ddwylo iddi. Ac yn llwyddo i osgoi embaras yn fan'na. Ian Owen ar bas drwyddo. Dydi Oli Hulbert ddim yn camsefyll. O, dyna chi arbediad rhagorol gan Rhys Williams efo'i draed. Mi oedd bron pawb ym Mark Jenner yn disgwyl i Oli Hulbert roi honna yng nghefn y rhwyd. Ac Ellis Richards yn cipio'r bel. Ian Owen, mae'n gweld rhediad mlaen yn fan hyn. Dim camsefyll i Robbie Wilmot. A mae Wilmot yn union i'r sgôr. Doedd o ddim am fethio fan'na nag oedd. Pob canmoliaeth i Ian Owen hefyd am y weledigaeth a'r bas na drwyddo. Ond Robbie Wilmot nath y gwaith calad a gorffen y cyfle. Ian Owen yng nghanol cae. Mae'n gweld rhediad Oli Hulbert. Dio ddim yn camsefyll. Hulbert yn y cwrt Cosby, nôl a hi, ac oddi ar y llinell. Ergyd Wilmot yn cael ei rwystro, ond Cyril oedd yna i achub y dydd i fai Colwyn. Michael George lawr y dde i'r Bari. Y croesiad. O, mae mewn i'r canol. Ac oddi ar y llinell bron iawn gan Nathan Pete, yr amddiffynwr yn y lle iawn. A Ian Owen methu manteisio. Ryan Kavanagh yn i'r cae at Oli Hulbert. Y bel yn cael ei chipio oddi ar ei draed o. Nôl a hi at golwr bai Colwyn. O, camgymeriad fan hyn gan Rhys Williams. Bron iddo fo gael ei ddal am yna gan Ian Owen. Credu hi lawr y chwith yn chwilio am le i groesi. Mae'n groesiad isel tuag at y canol. Cyffyrddiad bwysig gan Lewis Cyril, ond gwaith da gan Ryan Kavanagh i gipio'r bel nôl. Kavanagh bellter. Arbediad gan Rhys Williams. Oedd hi'n edrych yn ddigon cyffyrddus. Williams yn gallu gweld yr ergyd yn dod. Bat yn tuag at Oli Hulbert. Hulbert ar cyffyrddiad. Michael George. Wilmot! Heibio'r postyn.
A dyna chi gyfle. I think it is going to be further on down the line that we'll reap the rewards of all the hard work over the past kind of 2 to 3 months as well. But the lads are working really hard behind the scenes in training, taking information on board, and the next step now is just to gather 3 points. Nawr te, mae'r cofis wedi gorfod symud cartref y tymor hwn wrth I waith adnewyddu ddigwydd ar yr ofal yng Caernarfon. Roedd Canerys Richard Davies felly yn chwarae ei gêm gyngrau'r gartref gyntaf o'r tymor a hynny ar Barc Maes D, Llandudno. Ar ymwelwyr cyntaf oedd y newydd ddyfodiad Llanelli oedd yn llygadu ei pwyntiau cyntaf oddi cartref yn yr uwch gyngrair ers curo Llandudno ar Barc Maes D 7 mlynedd yn ôl. Clark, mae yna 3-4 ar ymyl y gwrdd. Clark dros y bel. Clark ar ergyd, mi oedd angen yr arbediad gan Michael Lewis ar ei bostyn gosa. A mi oedd yn arbediad da. Symudiad slick gan Caernarfon I lawr yr ochr dde. Gan Zach Clark, heibio I Louis Gerrard, ond yn syth at Michael Lewis. At James Lester yn ôl a Joe Lloyd. O, symudiad da gan Llanelli. Lloyd ar ergyd. Symudiad da gan yr ymwelwyr. James Lester, Joe Lloyd yn ei chanol I. Ar ergyd yn syth at Connor Roberts. Mendes. Cafodd ei gyrus I dynnu yn yna. Dyma Morgan Owen. Allan at yr ochr bellad. Zach Clark. Wan ta Clark ar croesiad i'r cwrt. A'r peniad I gefn y rwyd. Adam Davies. Caernarfon ar y blaen. Caernarfon 1, Llanelli dim. Ond da ni wedi chwarae'r 2 funud sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cynta. Da ni bron I 20 eiliad dros hynny. O, mae'n gic o'r sbotyn. Y dyfarnwr yn dynodi bod yna gic o'r sbotyn. Wel, drama yn hwyr ar derfyn yr hanner cynta. Clark yn erbyn Lewis. Mae wedi cael hanner cynta da Zach Clark. Clark, gyrru'r golwr y ffordd anghywir. A dyna chi ddigwyddiad ola yr hanner cynta. A mae Llanelli a'i pen yn ei plu. Jones yn ei chymryd i'n sydyn. Sears y bel yn ôl I fewn I gyfeiriad Mendes. Cliriad amddiffynol ddim yn un yn argyhoeddi. Dyma Dom Smith. Lewis ar croesiad. O, hyfryd. Croesiad gan Iwan Lewis a Ryan Sears. Yn ymestyn mantais Caernarfon. Da ni mond I chwarae munud a hanner o'r ail hanner. Goset. Chwipio'r gic gornel at y postyn gosa. Mae Mendes yna, mi oedd Davies yna. A mae I gefn y rwyd, ond mae'r dyfarnwr yn dynodi nad oedd na lawio yna. 3 munud a hanner o'r ail hanner. 4 I ddim I Caernarfon. A mae Llanelli ar chwal yn llwyr. Jones ar gic gornel. Peniad allan. Goset! O, taro'r trawst! Dani Goset. Mor agos at y 5 gôl. Chwip o ergyd gan y capten. Morgan Owen. Wan ta Adam Davies. Mae'n ddau yn erbyn Davies. Yn erbyn Cronin. O, Davies wedi mynd heibio un erbyn un arall at Connor Evans! Dyna chi sut I orffan symudiad. Hyder yn yr ergyd, yr eilydd Connor Evans. Perfformiad 5 seren gan y Canerys. Ein ôl unwaith eto'r ergyd o'r arbediad yn un campus. James Lester oedd ar cynnig. Yna gyfle gora yr ymwelwyr yn yr ail hanner. Tristan Jenkins ar gic gornel. O, ac I gefn y rwyd gan Sean Cronin. Gôl gyntaf Llanelli yn ôl yn uwch gyngrair Cymru. Gôl gysur, dim mwy na hynny. Caernarfon 5, Llanelli 1. Tafliad cael ei gymryd yn sydyn gan Darren Thomas yn un da. At Adam Davies! O, na chi'r hat-trick! Dyna chi gôl I selio'r hat-trick I Adam Davies. Chwip o ergyd ar draws y golwr. Gêm dda I ni, chwarae teg, o'n i'n teimlo 20 munud gynta. Credit I Llanelli nath nhw'n neud o'n anodd I ni. A wedyn o'n i'n teimlo bod ni wedi setlo fewn i'r gêm lot mwy wedyn. A wedyn mynd I fewn hanner amser 2-0 a o'n i'n teimlo bod ni wedi stepio gear fan eto wedyn second half a
oedden ni'n briliant. There is hope, but I think we need to learn that we need to defend for longer periods and not switch off. You know, when things go against you, we have to stay solid, stay compact, and those are the harsh lessons in the Welsh Premier. Gohiriwyd y gêm rhwng Ceicona a'r Bala a'r ornes rhwng y Flint a Hwlffordd dros y penwythnos wedi bibell ddŵr y fyrstio yn Sir y Flint. Ac wedi dim ond 2 rownd o gemau does gan dim un o glybiau'r cyngred record 100% erbyn hyn. At gyngrair y gogledd nesaf ac ar ôl y siom o syrthio o'r uwch gyngrair am y tro cyntaf tymor diwethaf, mae'r dre newydd wedi dechrau eu cyfnod yn yr ail haen ar dan. 2 fuddugoliaeth i Robiniaid yn golygu ei bod nhw'n un o 4 tîm oedd â'r record berffaith cyn y penwythnos. Roedd hi'n stori wahanol i'w gwrthwynebwyr mynydd y Flint, oedd yn dal i aros am ei pwynt cyntaf y tymor hwn. Thomas Jones. Waith da ganddo fo. Y bas hyfryd tuag at Terry. Terry, os y gyflef yma. Oes oddi ar y postyn. Hergyd Devon Terry, heibio'r golwr. Ond ddim yn curo'r postyn. Samuel John ar gic. Mewn i'r ganol mae'n dod. Cael ei ffenio'n glir. Thomas Jones methu reoli. Lee oedd yna'r ergyd gan Lee. O, dyna chi arbediad gan Dave Jones. Joe Lee ar y foli. Ond yn anffodus iddo fo, bel chydig bach i agos i Dave Jones. Dave Jones fydd yn hir. William Jacobs. Bel yn cyrraedd. Jamie Hine. Jamie Hine ar ei droed der, ergyd gan Hine, cael ei arbed. Stephen Bullen yn neud yr arbediad yn y gol. Siap, William Rhediad, Thomas Jones. Chydig o amser, chydig o le gan Thomas Jones. Oddi ar y trawst. Ac mae yn rhwyd i hun gan Joe Lee. Gwaith hyfryd gan Thomas Jones. Codi hi uwch ben y golwr. Oddi ar y trawst. Ac yn anffodus i Joe Lee. Rwyt i mewn i rhwyd i hun. Rhediad cael ei wneud gan Stacky Jones. Stacky Jones, cyfle am greisiad efo yma. Mewn mae'n dod yn isel tuag at y canol. Digon o amser gan Jamie Hine i troi ac i roi tinghefn y rhwyd. Munud ar ôl sgorio'r gynta. Mae'r dre newydd yn cael ei ail am y pnawn. Jamie Hine, digon amser i droi yn y cwrt ac i roi tinghefn y rhwyd am ei drydydd gol o am y tymor. Dave Jones, William Thomas Jones. Thomas Jones cyrraedd yna o flaen Lee. Stacky Jones efo fo. Thomas Jones mynd i hir. Gyfle am ergyd tuag at y postyn bella. Y bel yn cyrraedd Lewis Jacobs. A Lewis Jacobs yn sgorio trydydd gol y dre newydd am y pnawn. Thomas Jones wedi bod yn ddreinan yn yslys mynydd y Flint trwy gydol y gêm. Creu'r cyfle, dim camgymeriad gan Lewis Jacobs. Caswy, cyfle yma i Ruthin. Ac mae gol rwan i mynydd y Flint efo cwta 10 munud yn weddill. Ruthin, neu dim camgymeriad yn gorffan heibio i Dave Jones. Di gael le rwan gan Jacobs, cyfle am groesiad. Gosod ti'n ôl i McGann. McGann, y bel i'r canol. Draper ar peniad arbediad da fanna gan Bullen. Draper, peniad rydd, 6 llath allan. Ond gwaith da gan Bullen yn y gol. Weithiau ti eisiau mynd am y cil, unwaith o 2-0 wedyn ti eisiau really mynd amdani, ond fel yw'n dweud, mae'n anodd i'r boes wedyn. Dyn ni'n gweithio mor galed, yn wedi ffordd dyn ni'n chwarae pryd dyn ni adre, mae cael yn fawr, dyn ni'n siarad presio gymaint dyn ni'n gallu, ond ti'n gallu dyn nhw'n prymwyr tyfu fel yma, so mae'n anodd. Draw i'r glob, ble roedd Buckley a Ruthin yn awyddus i godi o waelodion cyngrair y gogledd wedi'r 2 dîm golli i 2 gêm agoriadol. Colwyn, gig gornel gyntaf milwyr. Mae'n chwipio mewn tuag at y postyn pella. Mae Isaac Lambert wedi rhoi'r Ruthin ar y blaen. Yr ansawdd yn odidog gan Dan Holland. A Lambert yn camu'n uwch ar y postyn pella. I Osian Davies yn geisio ryddhau Martin tu cefn i Josh Allen gath ei faglu fanna. Na, ddo mae'r dyfarnwr ar gicos botyn yn dimahi. Oedd y drosodd gyntaf i weld yn agos ar Harry Martin. Ond yn bendant oedd yr ail gan Josh Allen a'r Ethan Davies yn drosodd yn y cwrt Cosby. Harry Martin yn rhwydo i gol gyntaf yn y gyngrair y tymor yma. Buckley dim, Ruthin 2.
Ôl Biniad. Mae'n gyfle yma i Brad Knight ar boli. Yn darganfod cefn yr hwyd. Ac mae hwnna'n ymateb. Oedd y reolwr i angen yn syth ar ôl i'r rhaglen ar cychwyn. A Brad Knight. A dyda'r Buckley yn ôl i mewn i'r gêm. Ellis bas ymlaen. I McCarry. A bas yn ôl ti mewn. Chwilio am Liam Ellis. Max Moore! Am gol gan yr asgellwr. Ac o fewn 8 munud a hanner o'r ail hanner cychwyn. Mae'r tîm cartra di sgorio 2 i ddod yn gyfartal. Mae'n wedi heiddi hwnna. Ffordd mae'n wedi cychwyn yr ail hanner yma. Beth bynnag dywedodd Isa Hamilton yn y stafell newid na. Fod ag Cerdyn Melin am ddadla. Mae rwan mae'n di gael un arall swn i fel, dim yn di gael Cerdyn Coch am ddadla. Ydyn nhw'n di helpu llawer. Allen, union gyrchol tuag at Knight. Lambert yn curo arbeniad. Wrthiad yn gefn Ethan Davies nag oedd. Liam Ellis. Chwipio'r groesiad a mae'n taro tor traws a bron i dwyllio'r golwr. Dan Goldston. Allan i Webster ymlaen, chwilio am Dan Cox. Scott McCarry. Col i ddal allan, gyfle Salisbury, fe di sgorio Toma. Llyman di godi. Felly fydd hwnna ddim yn cael ei chaniatau. Di Gornel, tuag at y post yn agosau ar ôl Biniad. I Luke Marriott i gefn yr hwyd, a mae'r tîm cartra di troi'r gêm ar ei phen. Mi oedd yr ansawdd yn wych gan Oliver Blaeney. A'r rhediad ar draws y postyn agosa gan Luke Marriott. Drwy'r tîm cartra ar y blaen. O'na beth i digwydd y fanna. Tom Doherty. Yna Cerdyn Coch o fama swn i feddwl. Am ddigwyddiad oddi ar y bel. Felly yna Cerdyn Coch o fanna i Thomas Doherty o Ruthin. Tair gêm wedi chwarae ac mae 3 clwb yn parhau ar recod 100%. Llandudno ydy'r unig glwb o'r 6 uchaf i fethu a rhwydo y penwythnos hwn. Caergybi'n cipio'i pwynt cynta'r daith i'r Wyddgrug a pherfformiad 5 seren gan Ddimbych darodd 5 heibio Gresffordd. 5 gol hefyd i Cam Bryan yn y de sy'n parhau ar y brig a dal heb ildio gol. Lid o Afon yn sicrhau bydd y goliaeth gyntaf y tymor hwn gyda 4 gol yn erbyn Cwmbran Celtaidd a gol hwyr eithriadol Cain McLagan gipiodd bwynt i ddinas Casnewydd wedi 98 o funudau ar draul dreigia Baclan. A dyna'r cyfan am heno, ond cofiwch am ein gêm fyw ni nos Wener Llanelli yn erbyn Llan Sawel. Y cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar am 7:30 wedi 7. Ac fe fyddwn ni nôl nos Lun nesaf gyda'r gorau o Bêl-drod Cymru, ond tan hynny, nos da.